Rais hadomi Timor realiza Asembleia Jerál ba dala haat, atu hametin no funsionamentu organizasaun, hodi hili membru Konsellu foun ba períodu 2024 to'o 2026. Atividade ne'e hala'o iha salaun Tower Fatuhada, tersa-feira, loron 19 fulan Novembru tinan 2024. Xefe Setór ba Igualdade Jéneru no Inkluzaun Defisiénsia no Governasaun, Carmeneza Monteiro hateten, iha Asembleia Jerál ne'e, sira ko'alia kona-ba kompromisu governu atu asegura ema ho defisiénsia iha asesu ba buat hotu ne'ebé mak Estadu iha. Nune'e nia espera, sira bele haree hamutuk oinsá mak governu tradús ninia kompromisu polítiku ne'ebé dehan sei la husik ema ida iha kotuk durante prosesu dezenvolvimentu. Ohin ita sei ko'alia kona-ba kompromisu governu nian atu asegura ema ho defisiénsia iha asesu ba buat hotu-hotu ne'ebé Estadu iha ba nia sidadaun sira. Ha'u espera katak ohin ita-nia ezersísiu ohin, loron sorin, ita-nia loron sorin ne'e, ita bele haree hamutuk oinsá ita-nia governu tradús ninia kompromisu polítiku ne'ebé dehan katak sei la husik ema ida iha kotuk iha ninia prosesu dezenvolvimentu. Ha'u espera katak ita-nia ezersísiu ohin bele fó bukae ba kolega sira hotu atu utiliza informasaun sira ne'ebé ita sei diskute hamutuk, hodi bele halo konversa ho ita-nia ema sira, ita-nia maluk sira ne'ebé servisu iha governu, ne'ebé dezenvolve planu dezenvolvimentu, ne'ebé dezenvolve programa, ou hamosu ideia ba dezenvolvimentu sira, atu asegura katak sira-nia kompromisu sira, Estadu Timor-Leste ninia kompromisu sira, tradús iha sira-nia planu asaun, hodi asegura katak sira, ita hotu, la husik ema ida iha kotuk iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Hanesan ohin ha'u hatete, ita iha progresu balu ona, ita haree buat balu ona. Maibé ita-nia luta sei naruk, ita hotu nia luta, luta hamutuk sei naruk. Ita kontinua luta ho maneira ida ne'ebé ita-nia ema sira ne'ebé iha pozisaun mak kaer ukun sira bele konsidera ita-boot sira, ita hotu-hotu iha prosesu dezenvolvimentu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.